Bravo Ive! Bravo Pićo! Sad si kriv za gol. Bravo Pićo! Bravo Ivan! Odlično, odlično. Bravo! Ajde! Ajmo David! Bravo! Ide! Kao stiži se! Prema! Ajde Joja! Bravo majstore! Još! To je trebalo hvatiti. Opet autogol. Gol. Ajde. Dobro je. Ajaj. Ajde Kadun! Pucaj! Bravo Josipe! Bravo Vili! Ajaj, Brito. Daj Jasva, Vili, Jasva! Ajde Luka! Još! Aj Luka, iznesi, bravo! Aj Čiba, brže! Ajde Luka! Ajde Luki! Koga čuvaš, Joso? Bravo.